Hinkho a lolhinna dinga ipi pentah hin nakisuhmosah ham, ti hi lunggil tah in nangaito kha tam? Phatechan ngaito in. Nahina dihtah, nang chu koi nahim? Itobang insunga kona hung seilen nahim? Itobang thepna chihna nanei ham? Chule hoilai muna na-um ham? Hiche ho chun nakisuhmosah ahipoi, nalolhinna dinga. Nakisuhmosah chu ipi pentah ham ti nahet nom am? Hiche hi ahi. Nang le nang chunga nalunggel chun nalolhinna dinga kona nakisuhmosah ahi. Ngaiyin, mitcho elbai, khoja theilou mihem tamtah leiset chunga alolhing aumin ahi. Hinla tibukim keiya peng hi ngal, leiset chunga milosam tamtah aum kit in ahi. Mun phapen tah a um a, losam a hinkho mang aumin. Mun hahsa pen tah a um, hinkho a lolhing mihem tamtah jong aum kit in ahi. Hijeh chun tunin, nakisuhmosah, nang le nang chunga nalunggel chu khel in. Nalunggel nakhel tengle, nakhomu dan hung kikhel intin. Nakhomu dan ahung kikhel tengle, nathilgon hung kikhel intin. Nathilgon ahung kikhel tengle, nanatoh dan hung kikhel intin. Hiteng chule, nahinkho a lolhinna namu ding hi ahi.